Кхана догӀучу къематдийнахь массо а халонаш шайн кӀелхьардевлла, ялсамане чу дахар. АллахӀ Дала массо а халонаш шайн кӀелхьардахарца оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Даиманна хин долуш долу оцу даккхий ниӀматашкахь оцу ялсаман охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Оцу ялсамане чу ваха цхьа некъ бен бац. Иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина некъ бу, Къуръан, суннат ду. Оцу Делан Элчанна лорах дӀавахар, Делан Элчано лелийнарг лелош дӀавахар, и цхьа некъ бу-кх, бусалба вежарий. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, шен уммат дерриге а АллахӀ Дала гечдийр долуш ду шуна, ша юхакхеттарг воцург. Берриш а шен уммат ялсамане чу гӀур болуш бу шуна, ша юхакхеттарг воцург. Асхьабаша элира, юхакхеттарг мила ву аьлла. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена ша бохуш долчун, шен кхайкхаман муьтӀахь хилларг, иза ялсамане чу гӀур ву шуна, шена Ӏеса хилларг, иза ву шуна юхакхеттарг аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала шен Элчан суннате лорах дӀадахар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум.